Bilesizmi, Bayraq künü Qırımda olğanda biz onı Bayraq beyramı dep çıqarğan edik. O zaman da böyle merasimler keçire edik. Tek bayraq etrafına lafı kete edi, çünki halqımız episi Vetanımızda, işğallar yoq, onıñ içün böyle keçire edik. O da bir politik aktsiya edi, yaşlarnı qoşa edik, yaşlar bek onı begene ediler bu beyramnı. Amma bu işğallar tübüne olğanda, ne naz bir merasim olsa da, Bayraq künü olsunmı, Oraza bayramı olsunmı, Qurban bayramı olsunmı, naz bayram bar bizim halqımızda, politikten qaytmayıq, işğallarğa qarşılıq yapmaq, lozunglar çıqarmaq kerek, halqımıznıñ istegin ükümetke bildirmek kerekmiz. Bu da bir politiçeskaya ploşçadka deyik, çünki bu künü bütün jurnalistler, Ukraina jurnalistleri, Avropa jurnalistleri diqqat yapacaqlar bizim bu merasimlerimizge, çeşit, ne, ebet, efirde çıqacaq çoq laflar, politikler. O zaman biz tek bayraqnı köstergen kibi, mına keçken seneleri, men belesem, o azlıq ete. Biz bütün iş, ne içün bu bayraqnı bugün köteremiz Ukrainada, halqımız anda olğanda, biz onı narazılıq duyduramız işğallarğa ve ükümet, Ukraina ükümetine özümizniñ istegimizni bildiremiz. Çünki halqımız endi 30 yılğa yaqın vaqıt bekley Ukraina ükümetinden, ne zaman bizim halqımızğa da köz taşlacaqlar da, qol uzatacaqlar, bizge bir avtonomiya berecekler. Çünki men memnunım, uverin, eger halqımızğa avtonomiya olmasa, bizim halqımız halq olaraq ğayıp olmaq mümkün, bilesizmi?